This incident underscores the tense and fragile nature of Cambodia-Thailand border relations, where long-standing disputes and unilateral actions by Thailand threaten regional stability and peace. Despite a declared ceasefire, recent aggressive moves, such as crossing into Cambodian territory, deploying force, and erecting barriers, highlight the persistent violation of international laws and bilateral agreements. The story reveals a stark reality faced by innocent Cambodian civilians, families, monks, and local residents who are caught in the crossfire of geopolitical disputes. On the afternoon of September 17, 2025, Thai military forces crossed into Cambodian territory in Prey Chon village, Obey Chon commune, in Banti Minchi province. Cambodian officials report that Thai troops, armed with shields, iron rods, and other weaponry, forcibly entered despite existing ceasefire agreements and international law. They used barbed wire, tear gas, rubber bullets, and sound devices to disperse protesting Cambodian civilians. According to Cambodian authorities, approximately 300 armed Thai personnel, including military, paramilitary, and police units, entered Cambodian land, which has been long inhabited and cultivated by local residents. Reports indicate at least 28 civilians and monks were injured during confrontations, many suffering severe injuries from rubber bullets and tear gas. Their lives, land, and rights are at risk due to acts of military aggression and encroachment, which undermine efforts for peaceful resolution. I'm Anthony Ellis, EAC News reporter, reporting from Prey Chon village in Ben Mae Chai province. Just behind me is a stark reminder of the complex dispute between Cambodia and Thailand, a conflict deeply rooted in history, sovereignty and regional geopolitics. This was the very spot just 3 days ago where violence erupted, not as an isolated incident, but as part of the escalation in the cycle of provocations, territory claims and the diplomatic statements that have pursued for more than a century. Thailand has violated international laws by deploying barbed wire, rubber bullets and tear gas against the Cambodian civilians. Moreover, it has applied its own laws and territory that rightfully belongs to Cambodia, constituting a violation of Cambodia's sovereignty. All matters should be addressed through the General Border Commission, the GBC, framework to ensure a powerful and proper and lawful resolution. Just behind me here are homes from where 6 families were forcibly evicted. Speaking to the families, they just want to return to their homes and their fields and live a happy and a peaceful life. I'm at Prey Chon Pagoda, which is where the controversy started just only 3 days ago, where we got to speak to the lead monk of the pagoda, also was the monk that was injured and shot by the rubber bullet in his stomach. មានអារម្មណ៍ថាឈឺចាប់ដោយសារតែមានការរំលោភបំពានពីជនជាតិប្រទេសថៃមកលើប្រទេសកម្ពុជាផងយើងអញ្ចឹងហើយបានអាត្មាភាពមានការឈឺចាប់ក្នុងនាមអាត្មាភាពជាព្រះសង្ឃមួយរូបក៏ក្នុងនាមជាប្រជាពលរដ្ឋទាំងអស់ក៏គឺមានការឈឺចាប់យើងស្ដាប់ក្នុងការណែនាំរបស់រាជរដ្ឋាភិបាលផងយើងអញ្ចឹងដោយសារតែយើងមិនចង់មានការតបតណាមួយទេដែរដោយសារតែណាយោធាថៃប្រើមកលើកម្ពុជាយើងមុនអញ្ចឹងហើយទៅបានធ្វើឲ្យណាប្រជាពលរដ្ឋក៏ដូចជាអាត្មានឹងមានការតបតទៅវិញអញ្ចឹងណាបង Cambodian law enforcement and community members who were unarmed tried to defend their land. Despite maintaining a ceasefire, Thai forces reportedly retaliated with violence,
including the firing of rubber bullets and deploying tear gas and acoustic devices, causing chaos and injuries. ជាក់ស្ដែងនៅទីនេះគឺមានប៉ះពាល់បងប្អូនជាពលរដ្ឋទាំងអស់19គ្រួសារដែលមាន6គ្រួសារមានផ្ទះសម្បែងដែលមានផ្ទះសម្បែងដូចឃើញខាងហ្នឹងហើយហើយនៅប៉ែកខាងនេះគឺមានផ្ទៃដី13គ្រួសារទៀតដែលគាត់មានដីលំនៅឋានហើយដីចម្ការរបស់ពួកគាត់ដែលត្រូវបានន័យថាពេលនេះកន្លែងនេះគឺពេលដែលប្រជាពលរដ្ឋគាត់ពេលដែលភ្លាមហ្នឹងភាគីថៃប្រដាប់ដោយអាវុធទាំងអស់មានច្រើនគ្នាតាមបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋគាត់បានបញ្ជាក់ជាមួយយើងខ្ញុំនេះគឺមកដល់ចាប់ផ្ដើមដេញប្រជាពលរដ្ឋចេញតែម្ដងថាឲ្យចេញតែម្ដងអត់មានបញ្ជាក់ហេតុផលអីទាំងអស់ហើយនៅពេលដែលបងប្អូនគាត់ភ័យខ្លាចគឺក៏ចេញមកហើយដល់ពេលចេញមកយើងខ្ញុំក៏បានឲ្យកម្លាំងសមត្ថកិច្ចដែលនៅចូលជើងនេះជួយសម្របសម្រួលដើម្បីឲ្យពួកគាត់ធ្វើម៉េចបានទៅយកអីវ៉ាន់វិញអញ្ចឹងវាទាហានថៃនឹងទុកពេលតែ20នាទីគត់ឲ្យគាត់ទៅយកអីវ៉ាន់វិញអញ្ចឹងធម្មតា20នាទីយកមិនអស់អីវ៉ាន់នៅពេញផ្ទះអញ្ចឹងបានមានពេល20នាទីហ្នឹងចំជាជួនអញ្ចឹងបានពួកគាត់មកបង្ខំចិត្តមកយកអីវ៉ាន់បានប៉ុណ្ណាគឺយកប៉ុណ្ណឹងបាទបន្ទាប់ពីហ្នឹងអញ្ចឹងប្រជាពលរដ្ឋឃើញកម្លាំងយើងឃើញផ្ដល់ព័ត៌មានស្រែកបោះវ៉ាស់ទៅប្រជាពលរដ្ឋប្រមូលផ្ដុំគ្នារុញច្រានទៅម្ដងទៀតនៅប៉ែកភូមិជោគជ័យប៉ុន្តែនៅប៉ែកខាងជើងម្ដងបាទនេះចង់ជែកជូនថាសកម្មភាពរបស់ភាគីថៃគឺអត់ខ្វល់រឿងគេថាការគោរពបត់ឈប់បាញ់ឬស្អីទាំងអត់ខ្វល់គឺទុកដល់ឡែកអញ្ចឹងគេគិតថាធ្វើសកម្មភាពថ្មីអ្វីដែលជាបំណងបថារបស់គេការលំលំមានបំណងលំលំពីរបស់គេគឺនៅតែបំណងធ្វើទៅបាទនេះចង់ជែកជូនពីនៅភូមិជោគជ័យដែលកន្លងមកហើយដល់ពេលនៅភូមិព្រៃច័ន្ទនេះទៀតសោតកាលពីថ្ងៃទី16ថ្មីនេះចង់ជែកជូនថានៅប៉ែកភូមិព្រៃច័ន្ទនេះតែម្ដងដែលគេបិទបន្លាលួសប្រហែល300ម៉ែត្រហើយប៉ុន្តែថ្ងៃទី16នេះគឺបងប្អូនជីវរដ្ឋគាត់ឃើញសកម្មភាពភាគីថៃបន្តធ្វើសកម្មភាពរៀបបន្លាលួសបន្តទៀតអញ្ចឹងហើយដែលធ្វើឲ្យបងប្អូនជីវរដ្ឋមានការប្រមូលផ្ដុំគ្នាតវ៉ាបាទប្រមូលផ្ដុំគ្នាតវ៉ាក៏ភាគីថៃយើងបានន័យថាយើងតវ៉ាបានន័យថាយើងរុះរើបន្លាលួសដែលភាគីថៃដាក់ថ្មីថ្ងៃ16អាចាស់ដូចទីនេះអត់ប៉ះពាល់ទេហើយនៅជុំខាងនោះកន្លែងក៏អត់ប៉ះពាល់របស់គេដែរបែរដែលពួកវាបានដាក់ហើយអញ្ចឹងយើងធ្វើអ្វីដែលថ្មីចុះក៏ធ្វើបានបងប្អូនរុញច្រានទៅបានយកបន្លាលួសនោះចេញបាទលុះដល់ថ្ងៃទី18ភាគីថៃមានបំណងថាធ្វើម៉េចដាក់បន្លាលួសឲ្យខាងតែបានន័យថាចង់បញ្ជាក់ជូននៅខាងភាគីថៃនេះគេប្រើប្រាស់គ្រប់រូបភាពទាំងអស់បានន័យទី1កងទ័ពទី2គេយកនគរបាលដែលបក្រាបបាតកម្មតែម្ដងថ្ងៃទី16គេយកនគរបាលបក្រាបបាតកម្មតែមានតែខែលទេប៉ុន្តែសម្រាប់ថ្ងៃទី17អត់អញ្ចឹងទេមានខែលហើយមានទាំងគេហៅថាសម្រាប់ឧបករណ៍សម្រាប់ចាប់មនុស្សទៀតបាទសម្រាប់ចាប់មនុស្សអញ្ចឹងនៅថ្ងៃ17នេះនៅពេលដែលហេតុការណ៍នោះពួកកម្លាំងថ្ងៃទី17នេះខាងថៃហ្នឹងបានប្រើប្រាស់កម្លាំងកងទ័ពនិងនគរបាលប្រមាណជាប្រហែល500នាក់ដើម្បីរុញច្រានធ្វើម៉េចបានគេមានដំណងធ្វើម៉េចដាក់បន្លាលួសនៅខាងតែបានប៉ុន្តែប្រជាពលរដ្ឋយើងអត់សុខចិត្តក៏បានធ្វើការតវ៉ាដូចគ្នាអញ្ចឹងនៅពេលហ្នឹងគេយកអាប្រដាប់ចាប់មនុស្សហ្នឹងរុញប្រជាពលរដ្ឋយើងអញ្ចឹងប្រជាពលរដ្ឋគាត់ធម្មតាឈឺអញ្ចឹងរុញច្រានអញ្ចឹងទៅគាត់មានការខឹងសម្បាអញ្ចឹងគាត់ចាប់ផ្ដើមសម្រុកចូលទៅដកអាកន្លែងរើបន្លាលួសនិងកងឡានអាប៉ែកខាងចុងខាងនោះដែលថៃដាក់កន្លងមកទេពិតយើងព្យាយាមកម្លាំងយើងព្យាយាមទប់បងប្អូនប៉ុន្តែដោយសារកំហឹងដោយសារបង្កឡើងដោយភាគីថៃដំបូងបាទអញ្ចឹងបានចាប់ផ្ដើមមានការតវ៉ាចាប់ផ្ដើមពីហ្នឹងតវ៉ាច្រើនមកភាគីថៃចុងក្រោយគឺភាគីថៃចាប់ផ្ដើមប្រើក្របបែកផ្សែងបាទ Also appealed for the immediate release of 18 Cambodian soldiers detained by Thailand. On the averting of 17 September, a Malaysian-led international observation team visited the border to verify the situation, following reports of continued Thai encroachment erecting barriers and issuing eviction threats to Cambodian families. Cambodian officials report credible intelligence that Thailand plans to seize additional territories, undermining long-standing border demarcation agreements. Cambodian authorities insist they adhere strictly to peaceful measures and legally mandated border processes while condemning any violations of sovereignty. Among those affected are local families, monks, and villagers who have called for an end to violence and respect for their land. The Cambodian government continues to urge restraint and peaceful negotiations, emphasizing that dialogue remains the only sustainable path forward. Thailand must return these houses and land that Cambodian people have occupied for centuries, allowing affected families to live freely in accordance with universal human rights principles. Dispute of the border is approximately 800 kilometres and all areas have been affected. Anthony Ellis, EAC News, Palay Village, Ben Met Chai Province, Cambodia.